Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt akini, anda awen-id-nawi kra n yisallen, u diɣenni awen-id-nettɛeddi kra n ttṣawer i d-newwi nekni, i d-ittwackan ansa nniḍen. Donc, tid i d-newwi dakini di temdint n Tizi Wezzu, ass-akini, wass n 24 yebrir 2020, ma d tiyiḍ iceyyeɛ-tent-id Lmajid Alois di Lpari, tiyiḍ nniḍen ttwaceggɛent-aɣ-id déjà uqbel sɣur Karim di Lyon. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, bac akkenni ad d-neqqim akka tagnit akini, ad wen-id-fkeɣ les infos. Les dernières informations i yeɛnan aṭṭan coronavirus dakini di tmurt n Lezzayer, aṭṭan yennerna s 120 yemdanen i yuḍnen, d ayen yessawḍen tura 3127 yemdanen i yuḍnen aṭṭan coronavirus. Yewwi di lǧerra-ines tmanya yemdanen nniḍen gar yiḍelli d wass-a, donc huit nouveaux décès, d ayen yessawḍen tura wwḍen leɛfu Rebbi di tmurt n Lezzayer 415 yemdanen, ad ten-yerḥem Rebbi, ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D acu kan, lḥemdullah, llan wid iḥellun, aṭas i yeḥlan, 53 yemdanen i yeḥlan gar yiḍelli d wass-a, u d ayen yessawḍen tura wid iduwan ḥlan 1408 dagi di tmurt n Lezzayer. I lweqt ideg i ttseǧǧileɣ l'émission akkin, mazal ur d-ffiɣ ara le bilan dagi di Tizi Wezzu. Ɣef waya, ad nuɣal ɣur-s, balak azekka neɣ ad nuɣal ɣer tedwilt mi ara nexdem direct, ama di tṣebḥit, ama tameddit. Ad d-iniɣ kan, ass-akini, dakini di Tizi Wezzu, le confinement ibeddu, yebda ɣef 5 d asawen, d ayen i yeǧǧan kra, bien sûr, kemmlen lecɣal-nsen bac ad ten-faken. Llan wid ttɛejjilen s tlufa, ilaq ɣef 1:30 ad yeffeɣ bac ur yettaṭṭaf ara lḥal ɣef 3 deg ubrid. Donc, nwala, effectivement, llan wid yeqqimen, aṭas, yeqwa lɣaci deg ubrid, armi d 5. Nwala wid, ladɣa zrabiya, akken teẓram, ass-akini d ass amezwaru n Remḍan, incallah d amerbuḥ fell-awen, fell-aneɣ merra. Donc, teẓram, Remḍan icudd ɣur-s leḥlawat, qelb lluz, zlabiya, surtout zlabiya deg zik-is i tettili akkagi di Remḍan. Yellan dagi tlemmast n temdint, fetḥen sin lmeḥellat-nsen bac ad zzenzen zlabiya. Yeqwa lɣaci tameddit-agi, yeqwa lɣaci, ur umineɣ ara wwin akk zlabiya, imi walaɣ la chaîne-nni yellan gar snat lmeḥellat yeznuzun zlabiya, amin, amin, yeqwa lɣaci ɣur-sen bac ad awin zlabiya. D wakini kan ihi i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, ussan-akini, balak mačči d astehzi, ar zdat ad nexẓer amek ara naméliorer l'émission akin ma nessaweḍ ad tt-naméliorer. Ad d-iniɣ kan tanemmirt i Karim akked Maǧid Alois i ɣ-id-iceyyɛen les vidéos-nsen, d waki i ḍemɛeɣ deg-wen la participation-nwen ɣer l'émission akini, ma tebɣam ad tdum, ad tceggɛem les vidéos anda tettidirem, ayen twalam akkagi intéressant, ay t-tceggɛem, meɛna les vidéos-nwen, mačči d tid wiyaḍ. Meɛna-s, mačči ad téléchargim di ḥedd les chaînes YouTube neɣ di Facebook, ad ay-tent-id-tceggɛem. Xaṭi, ilaq d les vidéos-nwen tbanem d kunwi i tent-id-yewwin, ad tent-id-nesɛeddi pour les partager, ad nwali timura, ad nissin timura s yis-wen, u kunwi diɣen ad tettwalim les vidéos i d-ttawiɣ nekkini en exclusivité dakini. En attendant, ad d-tuɣal JSK, ad d-tuɣal akkit wayen yettabaɛen, ad tuɣal temsalt normal di tmurt-nneɣ, ad yettwarfed, ncallah, waṭṭan akkin n coronavirus yessexlaɛen, ad nuɣal ad nẓur tudrin, ad nẓur timeɣriwin n tudrin, ad nẓer ayen d-iḍerrun, ad nazzel ɣur-s, ad nerzu ɣur-s, wa d-nawi, wen-id-nawi ttṣawer. Donc, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n ɣ-d-ceyyɛen Maǧid Aloïs akked Karim, ncallah ad ken-ɛeǧbent ttṣawer-akini, nekk ɛeǧbent-iyi, u diɣen wwiɣ-d nekkini reportage, akka, les images n la ville Tizi Uzzu ɣef 4:30, gar 4:30 d 4:45, uqbel ad yebdu le confinement, ɣawleɣ-d s axxam, bien sûr, wac ad xellṣeɣ 300 000 neɣ 600 000, mačči d lweqt adeg ara nefk idrimen à gauche à droite. Donc, u diɣenni ɣef waṭṭan, axir yiwen ad yekcem s axxam-is, xas yeɛni imi d-ɛedda uqbel lɣaci. D acu kan, uqbel balak ad nemsefraq, ad wen-d-iniɣ kan lḥala n leswaq. Yella da, yella da. Nekkni dagi i tlemmast n temdint, ɣlayit, ɣlayit les prix n les fruits et légumes, même ayen ten-tisqan, les fruits, am les légumes, am les fruits, ɣlayit, ncallah, akka kra n wussan, ad d-ṣubben, akka iḍerru daymen di Remḍan, imi ara bdun ad alin, umbeɛd ttuɣalen-d, ils deviennent raisonnables, akken qqaren, acuɣer, xaṭer d-yaweḍ Remḍan, ad azzlen les commerçants ttaɣen s waṭas, umbeɛd ulac wara yaɣen, imi ara awḍen s wami ɛlayit, iḍelli wwiɣ-d, wwiɣ-awen-id ɣef ẓrudiya, tewweḍ 11 000, 12 000, yeɛǧab-aɣ. C'est pas normal, mais maɛlic, ad d-nini ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, ad d-uɣalen yimdanen ɣer leɛqul-nsen. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini ihi, i d-newwi di Tizi Uzzu, syin akkin ad d-nwali ttṣawer n Maǧid akked Karim, nexdem-asent-id amontage, ad d-twalim akkit ayakini di 9, ma nessaweḍ ad tent-ndiffuzi ɣef 9, ulac deg yiḍ, melmi nessaweḍ, axaṭer la connexion tuɛer cwiya dagi ɣur-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ar tufat. D 4:30. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Une petite balade. Rran le confinement tura à partir de 17 heures, donc nenna-yas ad nɛeddi akka nneṣ n ssaɛa uqbel ad yebdu le confinement. Ass-agi d ass amenzu n Remḍan. Remḍan amerbuḥ fell-awen akkit merra anda ma tellam. Teqwa la chaîne ar zlabya, yeɛǧab-aɣ. Aql-aɣ centre-ville, i ntezzi, voilà. Wa la circulation automobile, ttɣawalen akk ad kecmen yimdanen ar yexxamen-nsen. Tettwalim tella la chaîne ar zlabya, annect dihina. Zlabya utunsi. La rue de la Paix. La chaîne القلب البلدان. Ḍrifa Sidi Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu. Azul Dda Muḥend, aql-aɣ la station nationale-agi, donc presque il y a rien daxel-agi, hein. Il y a rien, hein. Voilà, ulac dagi. Normalement, dagi, yiwen kan i k-id-yufan, sya ɣer dagi. Dagi, la ville. Anwa yecṭeḥ dagi di Paris 11e, donc aql-aɣ Nation. Ata ddiwan di Nation, Dda Muḥend. Voilà, donc c'est vrai, je suis par rapport à zik, hein. Mačči seg-i, neẓra Paris uqbel, voilà. Hata. Hata Dda Muḥend. Voilà. Lɣaci s'occupe pas. Ciṭuḥ i yellan, ciṭuḥ. Ata dagi tura, wagi, zik nesɛedda ur s-nesɣimi dihin, ccɣel nesɛa petit jardin nesɣimi yakk. Beɛda nɛawed le cordon dihin. Iɣleq, mais je pense que zemreɣ ad ɛeddiɣ. Bon, c'est ouvert. Hata tura abrid n Ɣalya. Yiwen ici. Hata, donc dagi c'est fermé. Alors, ata dagi, syagi. Hata. Hata Dda Muḥend, la place de la Nation. Syagi. Voilà, là, voilà, donc, c'est pas bien. Là, c'est la chemin. Comment, voilà. Di Paris 11e, i Nation. Hata la place de Nation. Dda Muḥend, akka toujours ddawa, kullec d azegzaw. Kullec d azegzaw. Voilà. Ulac lɣaci. Ulac. Ǧǧew tili. Ǧǧew zik. Zik amkan-agi, lweqt-agi, yettaččar. Lɣaci qrib d tidak, yettkeksiren akk, xeddmen, wa yettpikniki, kul yiwen acu ixeddem, wa yeẓẓal dagi, kul yiwen, vraiment, c'est un plaisir. Tura ad tettwaliḍ. Atta. Dagi, d'habitude, iberdan-agi, surtout, ur ttaččaren. Ass-agi, yal, regarde, ata. Ah, acku tettselkim aṭas, kra kan i yettselkimen akka. Ata yal, yal. هذا voilà. هذا Muḥend. هذا الحلقة، حلقة جديدة. Regarde. هذا. Bon, je suis là, donc c'est pour ça que sinon, c'est rien. Voilà, donc, c'est Nation. Nation, voilà. Bonjour à Ɛemmi Muḥ. Ass-agi, ad nawi la vidéo du côté de Saint-Julien-en-Genevois, du côté de Genève, enfin, côté français, mais à deux pas de Genève. C'est Genève, syagi. Et syagi, c'est la France. D'habitude, abrid-agi, il est bouché. C'est des frontaliers, ils sont en train de Genève. Donc on va aller voir. Allez, yallah. Voilà. Il n'y a personne d'habitude, dagi ad teqqimeḍ 20 minutes neɣ une demi-heure bac ad txedmeḍ kan ciṭṭaḥ-agi ɣileɣ rond-point ukessar. Voilà, on va aller tout droit. Ass-agi, Annemasse, Genève, Chamonix. Personne. Voilà. Centre hospitalier. Voilà, Genève à gauche. Voilà, d'habitude, abrid-agi, il est blindé de monde, ṣṣbeḥ akkagi. Ass-agi, il y a presque personne. Ouais, un restaurant pizzeria, il est fermé. Enfin. Wa Dda Muḥend, aql-aɣ toujours à Paris, donc toujours une nation ancienne, tikkelt-agi, donc, bac à peu près l'image de nation, donc ad yili ciṭuḥ lḥal, ad tt-id-nefk à peu près, makken ad terr ciṭuḥ iwsawen, donc mačči makken ad tkamira iwsawen, makken ad tkamira iwsawen. Donc, ata ad tt-id-tsekneḍ, Dda Muḥend, tura. Atta Dda Muḥend, nation. Acu yettekren fell-aɣ? Azal, sacré, bon, bien. Zik ar lweqt-agi, aql-aɣ les voitures ttekrin dagi. Tura ulac. Aẓar d aẓar, netta amek akka tmuɣ-d si kul usawen n tgni. Donc, ssaɛa aql-aɣ d 4. Donc, 3 n dinna. Akka, a Dda Muḥend, bye bye. Salut à mémoire. Là, on est de retour de Genève, là, de Saint-Julien. Voilà, sur l'autoroute. Nawi ciṭṭaḥ les points-agi n l'autoroute. Il n'y a pas trop de monde. Voilà. En plus, il fait beau aujourd'hui, donc, Inch'Allah, tu auras des belles images, des vidéos. Ukessar-ahin ddaw le pont-ahin yella wasif. On va essayer de le prendre. Ɣer tamurt idurar. Mazal ciṭuḥ dihin le pont-nni avant le tunnel. Ciṭuḥ akka tebɛed.